Hello, selamat malam. Saya Isaac Bensuslaw, selaku pengurusi kita. Saya ingin mengucapkan terima kasih lah kepada semua ahli karena telah menghadiri meeting kita pada malam ini. Sebelum kita mulakan meeting kita pada malam ini, saya ingin minta bantuan Joyce Jesse Vincent selaku setiausaha untuk tolong ambil kehadiran kita. Baiklah, Bendahari Muhammad Zaidan, Saya hadir. EJK Tajaan Muhammad Afif, Saya hadir. EJK Promosi Kelvin, Hadir. dan penasihat perunding Zarul. Hadir. Jadi hari ini kita akan bincang tentang hikmat perundingan psikologi sukan, yaitu kita akan menawarkan hikmat perundingan dalam bidang kepakaran sukan, yaitu psikologi sukan, perubatan sukan, kejuruteraan sukan, dan pengurusan sukan. Kita boleh pilih dari situ, dan siapa ada ide? Saya, terima kasih Joiza. Baiklah, untuk hikmat yang kita boleh tawarkan, saya rasa kita boleh ambil daripada segi psikologi sukan itu sendiri. Sebagai contoh, kita boleh melakukan program ataupun hikmat counseling yang akan menyambungkan counselor dengan klien kita. Sebab saya yakin atlet ataupun pelajar mesti mempunyai ada masalah sendiri kan. Mungkin masalah dari segi mentality, emosi. Mungkin melalui konselor kita boleh memperkuatkan lagi mentality mereka sebelum mereka bertanding, ataupun boleh sedikit sebanyak membantukan mereka untuk menyelesaikan masalah. Ada sesiapa mempunyai cara lain ataupun penambahbaikan? Maaf, mungkin saya ada tambah sedikit lah. Ya, Zaidan. Mungkin saya bagi dua contoh dari aspek psikologi. Mungkin kita boleh buat game motivasi untuk meningkatkan keyakinan atlet kita, dan juga kita boleh buat seminar. Seminar. Baiklah, terima kasih Zaidan. Cadangan yang baik. Betul, saya setuju. Mungkin kita boleh melakukan motivasi lah kan, untuk kita bantu mereka untuk preparation lah. Mungkin sebelum bertanding atau selepas bertanding. Mungkin ada yang masalah, mungkin tengah rasa jatuh selepas game. Betul tidak? Betul. Baiklah. Untuk untuk ketika ini saya cadangkan kita lakukan counseling lah. Siapa ada cadangan? Apa yang kita boleh sediakan atau tawarkan kepada mungkin klien kah yang akan sertai kita punya program? Mungkin makanan kah? Mungkin kita boleh mungkin kita boleh kolaborasi dengan Decathlon, seperti baju, seluar, kitchen, botol-botol. Betul juga. Thank you sekali lagi Zaidan, idea yang baik. Mungkin untuk kita jayakan lagi program kita nih, untuk kita nampak lagi kemas, kita boleh dapatkan pakaian yang seragam lah di antara ahli. Jadi saya rasa untuk dapat pakaian tuh kita boleh sumber antara kita boleh dapatkan mungkin dari Decathlon itu sendiri, kalau bukan secara percuma mungkin potongan harga. Selain itu saya rasa juga untuk klien tuh kita boleh tawarkan ataupun sediakan makan dan minum, mungkin makanan ringan sebelum atau selepas counseling. Ada cadangan mana kita boleh dapat sumber makan dan minum? Mungkin bukan sekedar untuk klien lah, untuk ahli sendiri. Saya ada cadangan. Saya rasa kita boleh kontak dengan kilang Gardenia, seperti kita boleh bagi-bagikanlah roti Gardenia nanti dengan kalau kita kontak dari kilang, kita mungkin akan mendapatkan harga yang lebih murah lah daripada dekat kedai-kedai runcit macam itu. Oke, itu saja. So kira kita direct hubungi pengedar lah, maksud Kalvina kan? Betul, kalau macam tuh kita kalau cerita kalau cerita pasal Gardenia, saya rasa sumber lain kita boleh coba hubungi Nestle. EJK Tajan tolong take note ya, mungkin hubungi Nestle
Sebab kebiasaannya Nestle ada memberikan bantuan tajaan untuk mana-mana program. Tapi kena hubungi lebih awal lah berdasarkan pengalaman saya dengan program yang sebelum ini. Baik, cadangan yang baik Kalvina. Mungkin roti gardenia itu kita boleh berikan semasa, sebelum, selepas kepada klien ataupun ahli kita sendiri. Oke, EJK tajaan tolong take note. Siapa ada cadangan untuk bagaimana cara kita untuk promosikan kita punya program kepada klien? Dan pertama kali saya ingin ringkaskan ataupun terangkan, saya rasa untuk ketika ini sasaran saya adalah untuk pelajar di sekitar UPSI. Setuju atau hendak lagi besar? Setuju. Setuju? Cadangan lain? Saya mungkin ada tambahan sedikit, bukan saja untuk belajar, mungkin juga kita boleh buka untuk staf-staf UPSI. Baik, cadangan yang baik. So kiranya kita bukan sekadar buka kepada pelajar lah, kita buka kepada staff, lecturer itu sendiri, ataupun siapa kita kan sekitar UPSI lah kan, yang perlukan bantuan konseling psikologi sukan. Betul? Betul. Baik, terima kasih Hafiz, cadangan yang baik. Pada tadi, ada cadangan tidak untuk cara kita promosikan benda ini? Saya ada, oke. Ya, Kalvina. Saya selaku EJK promoter, bagi cadangan saya, kita boleh buat satu poster, bagi kita sebarkanlah pergi mana-mana di setiap fakulti, di setiap college, di setiap blog. Selain itu, kita juga boleh menggunakan social media bagi wawarkanlah kepada semua orang supaya semua orang pun tahu yang kita akan buat satu perkhidmatan psikologi bagi pelajar, staf UPSI ataupun atlet-atlet UPSI. Baiklah, paham cadangan yang baik Kalvina. So kiranya macam Kalvina cakap media sosial, kita boleh gunakan mungkin WhatsApp lah, sebab ada grup blog, betul? Ada grup blog, kita boleh bagi hebahan dalam grup-grup blog, kita boleh guna poster tu, kita boleh letak di setiap fakulti yang ada supaya mereka semua ambil tahu. Betul tidak? Betul. Baiklah, cadangan yang baik Kalvina. Baiklah. Ya, Hafiz. Ada tambahan juga, selain daripada WhatsApp, kita boleh guna email siswa, sebab bagi saya email siswa itu sangat relevan lah untuk setiap penduduk yang ada di UPSI. Cadangan yang baik lah, sebab kira kaki tangan UPSI semua ada email sendirian. Ya. Email sendiri, jadi kita boleh terus hebatkan kepada email UPSI itu. Jadi semua akan take note. Baik, thank you. Terima kasih Hafiz. Idea yang baik. Saya rasa mungkin untuk kita ambil langkah berjaga-jaga, selain kita cari tajaan, mungkin kita boleh ambil yuran. Setuju? Kalau setuju, ada cadangan tidak anggaran yuran untuk kita minta? Saya ada cadangan. Boleh saya cakap? Oke. Saya ada cadangan untuk yuran. Kita boleh hadkan untuk student-student ni, bagilah murah-murah sikit, mana yang mampu. Mungkin kita akan charge-kan dia maksimum RM10, minimum RM5. So itu boleh tampung lah mereka punya makan minum di sana, dan bolehlah kita sikit-sikit, mana tahu kita boleh buat cenderamata orang bayar kan. Betul. Baiklah, terima kasih Zahrul, hadiah yang baik. So baik, dalam anggaran 2 ke RM10 lah, betul? Ya, maaf. Baiklah. Yuran tuh juga termasuk untuk mungkin kita perlu jemput counselor yang lagi profesional. Jadi yuran tuh termasuk dalam untuk kita bayar counselor tuh. Sebab kalau kita sendiri yang membuat counseling, mungkin kita tidak mempunyai pengalaman dan pelajar atau staf semua pun mungkin akan ragu-ragu. Mungkin kalau kita guna counselor, orang akan lebih percaya. Yakinlah. Ya, betul. Saya pun ada berpikiran begitu juga untuk kita cari counselor, sebab saya rasa kurang relevan ataupun dan kurang sesuai lah untuk pelajar yang
menguruskan klien itu sendiri. Sebab pelajar pun belum mempunyai kelulusan, jadi saya rasa lebih sesuai untuk kita panggil mana-mana motivator ataupun counselor untuk uruskan counseling itu. Jadi klien pun akan lebih percaya, klien pun boleh diuruskan dengan lebih baik. Betul, thank you. Terima kasih Jaiza untuk cadangan. So, EJK Bendahari tolong ambil maklum, catat anggaran untuk counselor. Untuk Oke, counselor boleh. tuh saya tidak pasti anggaran pembayaran berapa. Nanti kita akan coba untuk dapatkan harga atas budi bicara. Tapi saya minta untuk EJK Bendahari untuk melihat dalam harga terkini lah kebiasaannya untuk pembayaran kepada konsumen. Boleh, Zaidan? Boleh, Isaac. Oke, baik. Terima kasih, Zaidan. Cakap tentang belanja tadi, tidak lupa juga Zaidan, tolong ambil tahu tentang sumber tajaan kita. Macam tadi, Decathlon betul untuk pakaian. Betul. Pakaian untuk makan minum kita boleh minta Gardenia, kita boleh minta Nestle, dan saya ada tambahan untuk bagian tajaan tuh kita boleh senaraikan UPSI Holding sebagai antara sumber untuk kita dapatkan tajaan. Sebab ikut pengalaman saya dari UPSI Holding, kita boleh dapatkan bantuan air mineral ataupun air minuman. Selain itu fakulti kita sendiri. Sebab setiap semester batch akan diberikan lebih kurang 250 peruntukan untuk melakukan program. Jadi kita masukkanlah UPSI Holding, fakulti dalam sumber tajaan. Boleh, Zaidan? Boleh, Isaac. Oke, baik. Terima kasih. Selesai pasal tajaan ataupun anggaran perbelanjaan, kita sekarang bincangkan tentang tempat. Ada siapa yang rasa tempat yang sesuai untuk kita lakukan? Mungkin saya ada tambahan sedikit. Ya. Mungkin kita boleh buat dekat arena sebab kawasan yang luas dan senang orang parking. Yang kedua, kita boleh juga buat kompleks akademi sebab sesuai untuk seminar kita. Itu saja. Itu saja. Yang lain ada cadangan? Saya ada cadangan. Oke. Ya, Calvin. Terima kasih Zaidan untuk cadangan. Bagi seminar, saya rasa dengan Zaidan yang diberi itu adalah terbaik lah. Tapi bagi untuk cadangan yang face to face bersama yang kita ingin konseling itu, kita memerlukan satu bilik bagi setiap Bilik lah. konselor lah. Jadi kita Baik. perlu mencari satu bilik tuh di mana kita boleh menggunakan bilik dekat fakulti kita sendirilah agar mungkin peserta kita tuh menginginkan Lagi selesa lah. ya, lagi selesa dan privacy, dan dengan ini dorang pun ada keyakinan lah untuk bercakap apa yang dorang meluah macam tu. Oke. Baik. Oh, terima kasih Calvin untuk cadangan. Bila cerita pasal keyakinan, saya ada cadangan untuk kita lakukan counseling ini secara dua cara. Yang pertama, bersemuka dan atas talian. Semua setuju atau rasanya just kita buat dengan bersemuka? Saya setuju sebab banyak sekarang selepas pandemik banyak yang lebih malu untuk keluar dan Baik. banyak sikap introvert dalam kalangan kita. So untuk Google Meet saya rasa cadangan itu lebih baik. Kiranya bukan sekali Google Meet lah, apa-apa saja platform yang kita boleh gunakan lah. Sekalian mungkin video call, betul tidak? Oke. Betul? So baiklah, kira semua setuju lah kan kalau kita proceed dengan atas talian dan bersemuka. Setuju? Ya, Hafiz, bagaimana tadi Hafiz? Saya minta maaf tadi sebab tempat saya tadi bukan listrik putus. Rangkaian tiba-tiba. Baik. Baiklah Hafiz. SU tolong take note ya, ambil catatan untuk apa yang kita bincangkan tadi. Ada cadangan lain ataupun ide untuk kita tambah baikkan perkhidmatan kita nih?
Siapa? Hmm, Sudah bincangkan tentang anggaran perbelanjaan, tajaan, Maaf, promosi, ya, untuk Riza. limit masa untuk Oh. satu orang berapa? Untuk masa, saya cadangkanlah untuk 30 menit, lebih kurang 30 menit lah masa yang dianggarkan. Tetapi saya pun kurang pasti untuk anggaran masa. Nanti saya akan coba hubungi dengan konselor yang hendak kita lantik, coba bincangkan tentang peruntukan masa. Tapi saya rasa waktu maksimum ialah 30 menit lah untuk kita gunakan, sebab kita perlukan kira klien untuk orang kita bantu. Ataupun kamu semua rasa ada masa yang lagi sesuai atau setengah jam tuh sudah cukup? Saya rasa bagi saya lah kan, masa Hmm? tuh kita boleh bincang, kita boleh tetapkan berapa, tapi masa tuh kita ikut tenaga konselor itu sendirilah, sebab ikut keselesaan dengan ikut bayaran yang kita akan bagi dekat dia. Oh, betul lah, sebetulnya saya cakap tadi saya akan coba hubungi konselor untuk berbincang lah tentang berapa peruntukan masa yang sesuai untuk setiap individu. Mungkin dia perlu buat 1-2 sesi, saya tidak tahu kan. Betul. Tapi just ambil nih catatan, mungkin 30 menit peruntukan masa yang paling lama. Ada tambahan? Saya ada pertanyaan. Ya, Kalvina. Untuk konselor, kita cari di mana? Sama ada untuk kita cari konselor yang orang luar ataupun konselor di UPSI, sebab dekat UPSI pun kita ada konselor juga. So, sama ada. Untuk sekarang nih, untuk mungkin kita dapatkan konselor dengan harga yang lebih ramah, mungkin kita boleh cari di sekitar UPSI sendiri, ataupun sekitar Tanjung Malim lah, ataupun mungkin mana-mana fakulti seperti fakulti kemanusiaan yang mempunyai pakar konseling, kita boleh buat kolaborasi, mungkin kita boleh dapatkan harga yang lebih murah, ataupun mungkin percuma. Tapi kita tidak berharap untuk percuma lah, tapi untuk dapatkan harga yang baik. Sebab itu saya sekarang cadangkan untuk kita cari di sekitar UPSI saja atau sekitar. Boleh? Boleh ya? So, ada apa persoalan atau cadangan lagi? So, maaf, Ya, tidak. kalau untuk cadangan untuk tarif program ni macam mana pula? Tarif program ini saya bercadang untuk lakukan mungkin selepas masuk SEM baru yang akan datang. Tapi sebab kita tengah rangka lagi, saya rasa paling awal pun kita boleh mulakan program ini sekitar. Baiklah. Not? Saya Ada lagi juga ada soalan? cadangan. Ya, Jaiza. Mungkin untuk tarik nih kita boleh ambil hujung minggu supaya kita boleh dapat dari staff, pelajar, lecturer, masa dorang cuti, dorang boleh pergi konseling lah. Oke, baiklah. Terima kasih cadangan yang baik, Jaiza. Cadangan lain? Oh, kalau tidak cadangan, saya mau repeat pasal perbincangan kita tadi. Baiklah, untuk perkhidmatan kita nih, saya rasa semua bersetuju lah untuk kita lakukan perkhidmatan tentang psikologi sukan, bantuan dari segi psikologi, kita buat konseling, macam itu, betul? Betul? Betul. Untuk keperluan ataupun anggaran barang yang kita perlukan, makan dan minum, pakaian untuk ahli, untuk makan dan minum, sumber tajaan yang kita ada, UPSI Holding, Nestle, Fakulti Sains Sukan sendiri, Gadinia. Untuk pakaian, Decathlon. Betul. Betul. Nah, Betul? untuk tempat, lokasi, kita ada kompleks akademik, kita ada arena, kita ada dewan kuliah pelajar, kita ada fakulti. Tapi sekarang nih, kita utamakan tempat yang lagi privacy lah kan. Jadi saya rasa arena tuh agak kurang sesuai, betul. Betul. Oke, baik. Untuk anggaran pembayaran, minimum RM2, paling mahal RM10, betul? Betul. Betul? Baiklah, untuk medium kita mempromosikan media sosial, poster yang kita clearkan di setiap blog,
email kepada setiap email siswa, kepada pelajar dan staf-staf. Betul. Oke, baik. Em, Usaha tolong catat saya dapat untuk bendahari, ya, Calvina. kita ada maksimum kah untuk mengambil peserta? Peserta, saya rasa kita akan buat maksimum Kita untuk target berapa orang? sehari. Maksudnya sehari itu dia ada kadar maksimal. Mungkin sehari itu 10 orang atau sehari itu 5 orang macam itu. Kita akan bagi slot untuk hari itu saja. Jadi Boleh. tempo ini akan berlangsung selama berapa hari? Beberapa hari itu tidak pasti, tapi mungkin kita akan lakukan untuk macam cadangan Joiza tadi, mungkin kita akan lakukan pada ujung minggu. Oke. Baik, terima kasih. Ada cadangan lain? Atau ada apa persoalan? Saya ada cadangan. Ini bukanlah cadangan, tapi mungkin sedikit idea. Ya, Hafiz. Tentang pembayaran iuran tuh, mungkin kita boleh ambil inisiatif, kita ambil package, ataupun kita ambil secara seminar dan bersemuka, seminar dan atas talian dengan harga yang lain-lain. Oh, paham. So, maksudnya harga untuk bersemuka berbeza dengan harga atas talian. Macam itu? Ya, betul. Oke, boleh dipertimbangkan. Esyu tolong catat ya. Baiklah, terima kasih. Zaidan pun tolong catat sumber kerajaan kita, apa yang perlu kita dapatkan, anggaran perbelanjaan. Coba tengok berapa kebiasaannya harga konseling yang realistik dan relevan. Cari harga yang paling rahmalah untuk nih, agar kita boleh dapatkan budget yang lebih sesuai. Persoalan ada apa-apa lagi? Baiklah, saya rasa tiada. Macam itu sebelum saya tutup meeting kita pada malam ini, saya ingin mengucapkan terima kasih lah kepada semua ahli sekali lagi karena telah menghadiri meeting pada malam ini untuk cadangan ide, untuk sekiranya ada ide yang baru ataupun cadangan penambahkan kita usulkan di dalam grup ataupun perjumpaan yang seterusnya. Ini saja untuk rangka meeting program kita akan datang. Baiklah, saya Isaac Wenceslaw selaku pengurusi sekali lagi ucapkan terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Bye. Bye.